Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára Ruáingga bái bondú zará así, ítara añára bicí kúci así, bicí akolola ar bicí breinola. Añára zani. Añára ekká gorí decór bifodot foronor karone añára Bangladecór mazé sára loi, ar Bangladecór sórkare ar pablik ókkole añáráre bicí muhábbot gorí, rahám koromor sáte ador gorí añáráre zagagán diyé. Zehón zaga diyé, añáráre tará dec bidecóttu aní mani, mane añáráre tará sórkaror moddome, UNGOr moddome añáráre tará dan sótka ókkol goródde endilla asé. E dan sótka hái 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 háiyoré, e dan sótka hái háiyoré hodin tákiyó. Añáráre Bangladec sórkare bálai goijjé, Bangladecór pablike añáráre rahám goijjé. Zehón añára hórat ókkol fair, íin hái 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 ki eçé bera azibon nati fute cúti uddá mutamuti añára eçé táa zaiyum de. Ó Allah, no buzír ki ham. Añárar uggúa fuaindóre zudi honíkiye zudi thuki maijjé dé óile, honíkiye kessú hoiyé dé óile, añára zudi endú laçí cúçaile zudi bou fuain beggúne nili faijjé dé óile, fua íbar daiya tulíbolla. Añárattún Bormá mazé añárar fuaindóre mari félaiyé, nizor muúntu, maar muúntu fua maijjé, bafor muúntu zi rep goijjé dé, endilla hodún hotá, iín nizor muúntu muúntu goijjé, añára ítararé iín eri di agi goi. Kiyólla? No fari de. No fari de agi goi de re. Jihad cóhid hoçé hoçé de híin alem ókkole bicí zane. Bicí hoór, Kuran hádis fori fori, kintu añára no manir. Ezzone dhikká loi zai, ezzone dhikká loi zai. Nizor bafor muúntu zudi ziyóre rep goródde óile tuñí yót cóhid óibar hók asé, daitto asé. Añára tarálloi no fariyum. Yían mone no goijjó. Ulamaye keram ókkole hoó, alem ókkole hoó. Ze kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ze kolima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah asé, ze kolma asé íba, añárar buzá mozin, alem ókkole hoiyé dé, añárar buzá mozin, sát tokka asman, sát tokka zobin zudi ek falda dile, kolma córifor uzon bári óibo en hoódde. Tóile añára zinta, añára musolman, ziín niki gair dórmo asé, iín añárar duniyair itibare añárattún dharí moran nán lage. Aziya añár bafor muúntu zudi fua uggúa mari féli faijjé dé óile, fura di féli faijjé dé óile, yíanor daiya añára loi no farir, aijjó loibolla honíkiye toiyar nái. Ó Allahu Akbar. Yar age na añáráre sórkare duñraiyé? Yar age na añáráre sórkare goijjé buli hoór? Sórkare maijjé, sórkare dóijje. Ehón hone gorér? Ehón bidecóttu Mog bagi ókkol zaiyóre asé ham gorér. Añára aijjó sairi, saide ehón honó uggúa báiyor fua uggúare ehón hone ki uggúa thulki mare soóga. Doo súri, lari súri, hoçé ki asé híin. Ek kuar mazé báña dorozar bari uddúa nelaibó. Yían daiya loon, honó hotá noóto. Fuaindóre bafmattú bicí sefti sikiriti diyóre fala foré, zana foré, yían añára zani. Kintu ki gorór? Tuáñra añára zudi nozaidde óile, tuáñra añára zudi Arkanolla buliyóre ham nogorídde óile, ekká gorí báfi nosaidde óile, añárar nati futi, añárar nisottú fuain suain ziín uçíbo, híinoré añáráttu Arkan sinno dibolla, añárar dec sinno dibolla, endilla surot asé né? Fuain híinoré borbad didde no né? Eçíye borbad didde, híin maridde no. Maille, laçí cúçale báña dorozar bari loidde nelo duwa. Eçé fuain suaindóre fonná noforé, fonná giya gorí ekká ukká goríre tuáñrar fuain suaindóre zibonoré luksán goríbolla surot goijjó. Bul ham yían nogoijjó. Ó de tuáñrar fuaindóre tuáñra marodde. Nizor fuaindóre nize maridde. Nizor fuaindóre bafor muúntu mari féli faijjé dé óile, maar muúntu rep gorí faijjé dé óile, nize boddac gorí niliyóre agi goi, tóile nize sóijjo goillám dé no né? Eddúr sóijjo goijjé dé riya. Tóile daiya, iínor daiya, eçé kemor mazé boi táile luwa zade no. Kemor mazé boi táile daiya loibólla cestha nogoijjúm. Añára sádharan zaiyum, añára goríyum, añára jihadolla toiyar óiyum, Arkanot zaiyum. Hoçé zaiba? Honó uggúa maincé ehón fusár gorók, tuáñra decót tuáñra zaiba né? Ó, añára decót zaiyum, nozaiyum né? Zaiyum. Zaiyum eén hoó diriya. Zaiyum, zaiyum gorí gorí ettírin ekkán siyolor gira farai zai no farór. Hailla binná mori gilé meçi bútottu zaiyó. Hailla binná mori gilé meçi bútottu zaiyó, jihad goríbolla. Yían sóiyi óibo de fállan, añár buzá mozin meçi bútottu zonnán sóiyi bicí óibo. Kimoti Ruáingga boni. Cúdu añálla buli hoóidde noó. Añá beggúnolla buli hoóidde. añárar sokór uore, añárar zaniyata, añára zanir, añárar sokór uore, endilla gorí zai zulum goijjé, fura diyé, boijjal berai di fura diyé, guli maijjé, haçi félaiyé, rep goijjé. Iín añáráttu dilot nái, gairot nái. Te añára zaiyum zaiyum buliyóre bóra sale bói táki, ekkán keñça siyól fara zai no farir, morar fore de asé zaiyum zaiyum buli hoiyóre hailla bínna mori zaiyum bái, meçi bútottu bútottu zaibolla añára acá goijjí. Bul no goijjó. Fuaindóre ki juab diba de? Fuaindóre, uththá fuaindóre, ziín niki Bangladecór mazé óiye, íin fuain dhoóñr dhoóñr aiyér. Añárar dec honnán en goillé córom lage. Mojlisot boiccí, bafe, bafor mojlisot zehón boiccí, fua zaibou. Baba, baba, hén goillé añçú dóribo. Abba, abba buli añçú dóribo. Baba, añárar dec honnán de en goillé ya mojlisot boiccí. Añára rifujir dec. Hammán óilo né? Deccán juab di faribólla, añárar kimoti hotákan hoói faribólla, añárattún nizor dec, yían añárattún nizottú nizottú luwa foribó zai zaiyóre. Yían añárar hók, añárar wotón. Aziya añárar hoçé doulot, hoçé thiañ, hoçé foicá, hoçé zan, hoçé rokto, hoçé ki kiccú añárar honó sefthi nái. Zedún manúic bidecót giyé, bideci fasport banaiyóre bidec giyé dé. Añárar nizor decóttu fasport banaiyóre bidec zaibolla cestha gorí. Honóggua maincé hoi faribó, honóggua Ruáingga báinde hoi faribó, Ruáingga fasport nelaiyóre de asé bidec giyé dé yían. Sur gorí sur gorí fasport nelai thiañ foicá de asé, zeçé de asé 3 lak thiañ hóssa goré, óre 30 lak thiañ hóssa gorí óre de asé bidecór fasport banaiyóre bidec zodde ri. Ekká gorí gairot aní añára. Ekká gorí báfi sai, age Allaré moóntu di, ARSA re usíla banai, jihádolla toiyar ói. E hotágan beggúne matát rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Biyadobi óile maf gorí diba añáre.